Kemuni sa na neimami Kalou levu, Kalou sa bula, Kalou sa tiko vata kei keimami. Keimami sa cuva ena vakadua kei na vakamolimoli vei kemuni ena dua tale Siga Tabu, Siga Tabu ni vula vou, ena veimama ni yabaki na vula o June. Keimami sa nanuma tale ga ni Siga Tabu ni vuvale vaKarisito, dau vakananuma na lotu Wesele ena Siga Tabu edaidai. Keimami sa cuva na marama vakavinavinaka ni soli tu vei keimami na bula. Sa vakavinavinaka kina na nomuni loloma levu sa bese ni laivi keimami. Ia keimami sa tiko matamuni, neimami Turaga, sa neimami iVakabula. Emeni. Vinaka, sa veikidavaki tiko ga na 10 na Siga Tabu sa oti, eratou vakaitavi tale tiko ena siga levu nikua, ka vakatalega kina na liuliu ni veivakalotutaki na macawa ni vuvale. Tou tiko na parokaramitaki, era na turaga na kena iTaukei, ka vaka kina na tabacakacaka ramitaki, na ivakatawa, na loma ni koro vakaturaga, ni sa kidavaki tiko, da vakavinavinaka ni rawa ni sa oti, ni vakavoui tale na noda bula ena siga levu edaidai. Na ikawalu ni sere, ni Jiova na Turaga, meda lotu vata ga. Na ikawalu ni sere, sa sureti me sa tu cake, da sa lagasere vua na noda Kalou. Na sere, e sa na masu. Mai sa na Kalou dina, Kalou sa bula, Kalou tiko sara ga vata kei keimami. Nomuni na lewa ni lomalagi kei vuravura. E rogoci vuravura na totoka na talei ni rawa ni yacamuni. Ira kece ga era vakabauta era bula, ira era vakararavi kina era vakacegu. Kemuni na Dauveibuli, tu na lomalagi kei na vuravura kei na veika kece ga. Keimami buli tale ga kina na tamata me veiucui me toka vata kei kemuni. Keimami lewai. Ia ni a soli keimami ga mai, ni na kauta tani tale ga neimami bula. Keimami tiko toka ga ena vuravura oqo, bera ni keimami suka lesu tale yani ki vei kemuni. Ia na siga levu saka edaidai, keimami sa cuva ena vakarokoroko, na matavuvale, na vuvale vakaitalatala, me vaka na kena ivalavala ni veisiga. Lotu kaburaki ena ivolamata, ena gauna vata vaqo, ena vuku ni lotu e Sele Viti kei Rotuma. Sa lotu saka vakavinavinaka ni tadola tale tiko na kena biau livaliva na cyberspace. Me rawa ni kaburaki tiko kina, me ra sarava tiko na nodra veivuvale. O ira na sarava yadudua tiko mai na veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura. Sa sega vakavuvale, vakayalo tiko kina e matamuni. Ena Siga Tabu ni vuvale, Na vuvale levu vaKarisito, keimami sa vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Vinaka vakalevu nomuni loloma, keimami sa vakasivita e dua na vula. Keimami sa vakasivita e dua na vula. Keimami sa marautaka na loloma sa ni wale ena veika buli kece ga keimami vakayagataka e vuravura, e sega ni dua na gauna me kaya kina e dua ni se bera ni buli e dua na ka, se dua tu me buli e dua na ka, se me bera ni kaya mai ni sa sega na ka. Keimami kana, keimami mamau, keimami gunu, keimami vuabale, keimami cegu ena cagi bulabula, mudre vakamalua, sa cavuta ga na vakavinavinaka ena loloma sa ni wale sa vukei keimami. Ni a buli keimami na tagane kei na yalewa, me keimami tiko vakavuvale, vakaveiwatini, vakatubukawa e vuravura. Sa keimami tiko vakavuvale ena siga levu nikua. Cavuta saka na vakavinavinaka vei kemuni na Kalou. Sa masu saka vei kemuni na soqoni, keimami nuitaka na Kalou na nomuni tiko vakalougatataka. Levu, levu na vuvale era vakarau tiko ena veiyasai Viti, ena veiyasai vuravura. Era lotu tale tu ga mai vuvale. Sa cavuta saka na vakavinavinaka vei kemuni, nodra sema tu mai kina ena veisiga tabu kece sara. Dou vakatau tiko kina na lotu vakavuvale ena vuvale vakaitalatala. Sa masu ni na vakalougatataki ira ga ena nodra sa dabe vakavuvale ena siga nikua, me ra lotu vei kemuni na neimami Kalou. Keimami sa nuitaka tiko Turaga na mana ni nomuni vosa, na rorogo ni sere me ra rogoca, na ilumu ni na lumuti ira kina. Ena laveti ira tale ena dua tale na level vou ni bula vakayalo, ni bula vakayago. E makare matata mai kina na nomuni lagi ni tosotoso, ni lakolako vakayalo, vakayago, ni qaravi kemuni na Kalou, me ra bula kalougata kina na nodra tiko voli e vuravura. Tu mai tiko voli na nomuni koro oqo e Ravitaki. Sa masu vata kina na lewe ni koro, Turaga, era tu vakarau tiko na nodra veivuvale. Sa masu vei ira na Kalou ni ra na ceguvi, lumuti ena kawakawa ni yalololoma, na dua na veilaveti e caka kina na nodra bula vakavuvale, vakavanua, vakakoro ena siga levu edaidai. Nomuni veilaveti na Kalou me bula o ira na tauvimate, sereki o ira sa vesuki, vakadreti na mavoa, basika mai na bula vakacegu vei ira sa kavoro, tuli vou tale na bilo, basika na bula e rau levu ena loma ni koro vakaturaga oqo. Kalou levu, Kalou vinaka, keimami tamata ivalavala ca, ni vosoti keimami ni keimami sa cakacala e matamuni. Vosoti keimami na cakacala keimami cakava ena gauna sa oti. Dua na vula vou sa masu ka kerea na dra ka liuliu ni Kalivari, ni nomu vakasavasavataki keimami, boroi keimami edaidai. Keimami sa rawata kina na bula vou. O ira vakarau tiko mai edaidai, sa masu ni na drodrovi ira tale ga na dra ni veivakasavasavataki, ni lami ni tawa cala, me ra soso mai na veivanua era dui sa rau tiko mai kina, vakarau tiko mai kina siga nikua. Ni rogoca na neimami masu na Kalou, sa cavuta saka na masu oqo ena vakamuduo kei na vakamolimoli, vakavinavinaka ki vei kemuni na Kalou levu dina duadua ga, na yaca i koya ga na Luve ni Kalou, Jisu Karisito, na neimami Turaga sa neimami iVakabula. Emeni. Tamai keimami mai lomalagi, vakarorogotaki na yacamuni. Me yaco mai na nomuni matanitu. Me caka na lomamuni e vuravura me vaka sa caka mai lomalagi. Ni solia mai vei keimami ena siga oqo na kakana e rauti keimami. Ni bokoca mada na neimami ivalavala ca, me vaka keimami sa bokoca oti na nodra sa ivalavala ca vei keimami. Ni kakua ni kauti keimami ki na vere, ka mo ni vakabulai keimami mai na ca. Ni sa nomuni na matanitu kei na kaukauwa kei na lagilagi ka sega ni mudu. Kerea na masu na music vocals, na matasere ni vuvale me ratou sa lagata vei keda dua na sere diri na ibulibuli. Koto kina na veibuli na Kalou, na tagane kei na yalewa, ena vuku ni Siga Tabu bibi ni vuvale eda tiko kina oqo, me ratou lagata vei keda ena siga levu edaidai. Ena siga levu edaidai. veisere, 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 sa soli comments mai na viewers na siga nikua. Baleta ni sa yaco tiko yani vakavinaka na kena vuli na matai ni gauna ka ga buli kina na tagane kei na yalewa. Na noda lesoni vakarautaki ena me baleta na siga nikua ena Siga Tabu ni Vuvale, na Josua se 24, mai na 14 ga ni tikina me yacova na ika-15 ni tikina. Ena lesoni vei keda eda sega ni buli tu mai na noda macawa kei na siga yacova, na lesoni siga yacova vei kemuni na kena ilavelave. Ia, au sa nuitaka